Hello zesummen! Et ass eng Zäitchen hier, dass ech mäi leschte Video gemaach hunn, wou mer den Auto fir d'Iechka gestart hunn mam Philippe. Dat war e mega coolt Gefill, endlech dass de Motor leeft. Dat war wierklech esou e Milestone, wéi een ëmmer esou schéi seet. An jo, elo no där ganzer Zäit muss ech ganz éierlech zouginn, dass ech elo net méi esou déi Motivatioun hat fir alles wat ech um Auto gemaach hunn ze filmen an ze verschaffen an wat weess ech nach alles, well ech einfach mierken, wann ech bedenken, wat fir en Opwand dat ass, déi ganz Videoen ze dréinen, ze schneiden, dann och nach ze iwwersetzen op alleguer déi verschidde Sproochen, also dat ass wierklech esou en Zäitkiller. An vue dass ech awer elo endlech wollt fäerdeg gi mam Auto, hunn ech Prioritéit ganz kloer op den Ëmbau gesat, amplaz dorobber et alles ze verfilmen. Wéi mer hannendrunner gesinn, ass elo den Auto zu, jo, soe mer 90 Prozent fäerdeg. Ech hunn de Capot erëm drun, et ass alles am Motorraum fäerdeg an och dicht an wierklech alles esou wéi et sech gehéiert. Ech hat jo länger Zäit op esou Masseverdeeler gewaart, also fir d'Kabelen aus der Mall no vir kënnen ze zéien, fir do esou en Verdeeler ze hunn, fir eben alleguer d'Plusverbinderen an d'Minusverbinderen am Motorraum drun unzeschléissen. Dat hunn ech viru e puer Wochen endlech kritt an och alles verbaut, schéi propper bei enger metallener Plack. Wéi gesot, ech hunn näischt gefilmt, ech blenden iech einfach Fotoe vun deene verschidde Saachen an. Voilà, dann hunn ech och mäin Oil Catch Tank endlech verbaut. Do hunn ech nach speziell Stécker, also hei sou en Dash-Verbinder dofir kaf. Mat deene ganze Leitungen, déi extra dofir geduet sinn. Ech hunn eng Plaz fonnt fir de Catch Tank, en ass och elo ugeschloss. Alles schéin a propper verluet. Wéi gesot, meng Stroumkabele sinn alleguerten ugeschloss. De Waassercircuit ass zou, de Ladedrockcircuit ass zou, meng ganz Tankentlüftung, Aktivkuelegeschicht ass zou. Beim Auspuff, do hu mer d'Downpipe, déi war jo scho fäerdeg mam Cut an alles, an do hu mer hannendrunner nach eng V-Bandschal gesat, fir dann mat engem 80 Millimeter Rouer weiderzefueren, dann eng kleng Reduzéierung an dann op den Auspuff dee schonn drop war. Dat war e Friedrich Motorsport Auspuff, mengen ech, wou mer elo mol d'Mëtteldëpp ewechgelooss hunn an de Vorschalldämpfer an den Endschalldämpfer drop gelooss hunn. Vun der Lautstärkt ass wierklech absolut human. Guer näischt ze haart. Genau dann, wou ech jo an méi Videoe schonn ugeschwat hunn, dat Thema Ausbau vun der Mall. Ech hu jo am Ufank gesot, jo okay, d'Batterie kënnt do, den Tank kënnt do, da kënnt hei de Wischwasserbehälter, blablabla. Am Endeffekt ass mer kloer ginn, dass ech eigentlech mam TÜV-Préifer guer net iwwert d'Thema Batterie an iwwert d'Thema Catchtank, also Bensinnscatchtank a Bensinnspompel geschwat hunn. Du hunn ech mer gesot, hei nee, du gees elo kee Risiko an. Du hunn ech em ugeruff an em d'Fro gestallt, ok, gëtt et do Reegele fir béid Saachen oder net? Bon, wou ech d'Thema Bensinn an der Bannekabinn ugeschwat hunn, huet en direkt gesot, nix da, dat geet guer net, wéint eventuelle Gasen, Ausdünstungen oder eventuell enger Fuite souguer. Dat wär besser, wann dat ausserhalb vum Auto wier. Ok, gutt dass ech gefrot hunn an dass ech et nach rechtzäiteg gefrot hunn, well ech war grad dobäi hanne meng mäin zweete Buedem do ze preparéieren an d'Lächer ze bueren, wou ech op d'Idee komm sinn him mol iwwerhaapt unzeruffen. Dann en anert Thema war d'Thema Batterie an der Mall. Do ass et jo esou, dass ech mech scho fir länger Zäit, dass ech mer viru länger Zäit jo schonn déi Këscht kaf hunn fir an d'Mall. Déi FIA approved an alles, déi gëtt jo am Rallye-Sport och benotzt, dat heescht dat dierft normalerweis kee Problem sinn. Mee wéi gesot, d'Batterie ass weiderhin an der Mall bliwwen. Ech hu mer e schéine falsche Buedem elo gebaut mat Teppech an alles, dass näischt klappert a rëselt. Dann nach en anert wichtegt Thema, Tacho. Ech hunn e ganze Video dozou gedréint gehat, mee vue dass dat, jo, do sinn e puer Saachen dertëschent komm, wou ech och elo net wëll an den Detail drop eragoen. Op jidde Fall krut ech Mäi Golf 2 Tacho krut ech finalement net ëmgebaut. Ech krut en no 8 Wochen einfach zeréckgeschéckt, dat heescht 8 Woche fir d'Kaz. Dunn hunn ech mech dofir entscheet e Golf 3 Tacho ze kafe vun engem GTI 16 Ventiller. Hunn deen agebaut, hu schonn souwäit den Tableau de bord ugepasst. Ech muss mer elo just nach en Halter baue fir den Tacho am Tableau de bord ze fixéieren. Dat ass och nach den eenzege Punkt wou ech nach maachen muss an jo dann kënnt den Tableau de bord och scho rem an den Auto. Ech hunn och schonn alles souwäit kabeltechnesch, also vun der Elektrik ass alles sou wäit dass et klappt. Ech hunn en Dréizuelsignal, ech hu mäi Winker lénks riets, ech hunn meng Pharen, ech hunn d'Signal ob d'Batterie platt ass oder Uelegdrock usteet. An. Jo. Also méi gëtt et elo zum Ëmbau net ze soen. Der gesitt, déi ganz Front ass erëm drun, d'Pare-choquen, déi ganz Front, also de Grill, déi ganz Traverse, och ënnen deen Deel, de Capot ass erëm drun. Ech hunn och erëm déi original Haubenhalter konnt ech abauen, wou ech éischter der Meenung war, dat wär, dat giff net klappen. Klappt awer perfekt, ëmsou besser. Wéi gesot och hei dee ganzen, dee ganze Wasserkasten ass erëm zou. Ech hu meng, meng Verkleedung erëm agebaut, mäin Steiergerät ass fixéiert. Wéi gesot gëtt elo hei am Motorraum wierklech näischt méi ze maachen oder näischt méi wou ech elo soen, uh dat do ass awer elo net gutt oder dat do passt mer elo net. Dat heescht et ass wierklech op engem Punkt ukomm wou, voilà, besser kann een dat meng, menger Meenung no elo net maachen oder. Et ass näischt méi do, wat ech elo verbessere misst. Wéi gesot, ech hunn virdrun ugeschwat, Thema Zäitdrock. Et ass elo esou, haut si mer den zéngte Mee an ech hu mer e klengen Challenge gesat, well ech mer gesot hunn, hei nee, du kanns elo net hei éiweg weider klunschen, well duerch Corona a sou weider gëtt ee jo e bëssen, jo, e bëssen faul. An jo, et huet ee jo keen Zäitdrock an näischt. Dofir hunn ech mer gesot, hei, ech maache mer elo e bëssen Zäitdrock, fir datt mer do virukommen, well soss dauert dee Projet nach en halleft Joer. An ech mengen, iwwert de Summer wollt ech awer och nach aner Saache maachen, wéi elo hei a menger Garage hocken an dee Golf fäerdeg ze maachen, nämlech och emol mam Auto fueren. Doduerjer hunn ech bei mengem TÜV-Préifer ugeruff a gefrot, sou, wéi gesäit aus mat Rendez-vouser an esou weider. An do ass et da elo esou, datt ech den éischte Juni, Dat heescht a knapp 3 Woche mäi Rendez-vous beim TÜV-Préifer hunn. Dann ass et esou, dass Mëtt Juni mäin TÜV, oder jo mäin TÜV, also Contrôle technique heirobber ofleeft. Dat heescht ech hunn direkt de 4 Juni Rendez-vous um Contrôle technique geholl. Fir dass ech awer déi zwou Saache packen, muss muss ech als éischt eng Geometrie maache loossen. Ech muss den Auto eng Kéier ofstëmme loossen oder wéinstens op e Préifstand fir ze kucken, ob de Buttek dann och hält a wat fir eng Leeschtung en iwwerhaapt bréngt, well mäin TÜV-Préifer mer net méi wéi 225 Päerd andréit. Bis dohinner wëll ech, dass de Motor 1A leeft, dass e Gas unhëlt, dass ech eng Programmatioun drop hunn fir deen Ëmbau, deen ech hei gemaach hunn, mat deem Cut, mat deem Loftfilter, mat allem drum und dran. En anere Grond, firwat ech mer elo e bëssen Zäitdrock maachen, ass, Well ech am Fong Zäitdrock vu Gesetz hier kréien. An zwar ass et esou, datt den éischte Juli dëst Joer ginn et nei Ofgasnormen. An déi besoen, datt egal wat een un der Auspuffanlag ännert, wou et un de Cut vum Auto geet, deen net méi original ass vum Auto oder vum Ëmbau, deen een ebe gemaach huet, wat hei natierlech de Fall ass, wéi datt ech e Renn-High-Flow-Cut agebaut hunn, Misst ech nom éischte Juli eng CO2-Miessung an engem Labo maache loossen. An anscheinend maachen se dann och Testfahrten an de ganzen Zimlabumm. An dat géif, nëmmen déi Ofgasmiessung géif ëm déi 1.400 bis 1.600 Euro kaschten. Nëmmen d'Ofgasmiessung. An dann hu mer nach keen Leeschtungsdiagramm, dann hu mer nach keen, keng Einzelabnahm, dann hu mer keng dB-Miessung, dann hu mer guer näischt. Dat heescht, dat ass am Fong deen zweete Grond, wisou ech mer, Also deen zweete Grond, firwat ech elo bemol Drock hunn, fir de Projet ofzeschléissen. Ech hu mer express nach ee Mount gi virun deem Oflaf oder virun där Deadline vum éischte Juli, fir datt ech awer elo, falls ech déi éischt Kéier net giff duerchkommen an ech misst nach verschidde Saachen änneren oder nobestellen oder schweesse loossen oder wat och ëmmer, datt ech awer nach Zäit hunn, dat ze maachen, well. Ech mengen, Dir hutt gesinn, wéi laang dass verschidde Saachen daueren. Do kann ech mer net erlaben, zwee Deeg virun deem berühmten éischte Juli op eemol e Rendez-vous beim Contrôle, beim TÜV ze huelen an dann gesot ze kréien, jo nee, dat hei ass an der Rei, däi Lüfter oder däi Kühler oder däin Auspuff oder ech weess net wat ass net konform oder du muss awer en anere Kader bauen oder ech weess net wat, wat och ëmmer op mech do géif duerkommen. An voilà, dofir hunn ech mer elo ee Mount dotëschent ginn, an deem ech dann déi verschidden Upassungen dann maache kann, wann der iwwerhaapt ufalen. An dann hoffentlech, dass a mengem nächste Video den Auto op den Hänger geluede gëtt, mer eng Geometrie vum Auto maache loossen a mer och vläit déi éischt Biller gesi wou den Auto rullt. Soen iech Merci fir d'Nokucken. Hoffentlech kréie meng Videoen ab elo vläit erëm bësse méi Views, wou et erëm méi konkret gëtt oder endlech zu en Enn kënnt. Mee jo, et ass. Leider e bëssen enttäuschend, wann een bedenkt wéi vill Méi a Schweess an Häerzblutt an dee Projet an och an dee Projet, nämlech dat Ganzt ze verfilmen, an mäin an a mäin Channel leeft an wat am Fong dobäi erauskënnt. Also net falsch verstoen, deen Echo deen ech kréie vun den Leit déi e kucken ass natierlech top, mee wann ech kucke wat soss meng Videoe fir Views bréngen an dass ech op engem Video wou en een Dag Turbo Swap, deen wahrscheinlech deen éischten ass hei zu Lëtzebuerg deen gefilmt gëtt, gefilmt, net ëmgebaut, mee gefilmt gëtt, dass deen nëmmen 170 Views kritt, ech weess net, dat ass leider e bëssen enttäuschend. Ech wëll net hei op d'Tréinendrüs drécken oder oh eizi eizi, ech soe mer just, dass ech et e bësse schued fannen an dat ass insgesamt bëssen d'Problematik hei zu Lëtzebuerg. Et huet ee keng Räichwäit, d'Zeen ass extrem kleng a wann eng do ass, dann. ass et meeschtens mat Jalousie oder ech weess net wat verbonnen an dat ass leider, dat ass leider extrem schued. Mee bon, wéi gesot, Merci fir d'Nokucken, dann gesi mer eis am nächste Video. Bis dann, allez, ciao.